этот дом 25-й, 23-й дом, 31-й, 29-й, 27-й близко все дома. Ехали? Что снимаешь? Что говоришь? Ну, ты же говоришь. Не будем? Не, не. Это был турнир фонда Рифлея. Заканчиваем тему тенниса.